cold. Aggressive cold. All you gotta do is hit that button. Done it before. Let's do it again. Yes, that's nice. Trench coat is required. Mafioist niinku tuos kaikki. No rekka vaan agriisi. Ah, vai. Takaa paljon isää on, mä arvan. Tyra, miksi minun olen koitti pole? Maisille seisot vähän. Super tänne. Alright, next stop, the diamond mine. The driver's gonna torch this car as soon as you're inside. We'll set up the getaway cars along your escape route. I gotta tell you, it feels good to be back in the driving seat. Metaphorically speaking, of course, actual. Had a doubt of. Mitä vittu lääkyli vä? Ei. Mulla itse asiassa sõitsid seina jo. Tegelikult. Ei pärast videos näed. Lauri, seda enda esimest krakteks mäed sa ahvi näoga. Mingi räägi manki. Taks selle maski peas, et saab nüüd taun välja. Kõnid mingi solgi sees, noh. Ei ole, see on Storm Train. On või? Jah. Aa, okei, ma otsin, et see oli. Selle pärast võtta need kanalid ongi, vaata, uus aastat. In real life on ka. Siin on ajaga pohvi, tehke headshotte palju. Mis relvad on nüüd? Aa, okei. Ainult relvad võtsin kõva üle jäända paska. Aa, päkki ma võtsin. Võike lamad. Tulli peal võtta vai. Kibinen võtta pealt kellegi leina. Ma katan, minge. Oota. Valmis. 3, 2, 1, tõmba. Aiku oleme. Liigub. Ma tean, et selle kaarti seal ei ole. Ma tahaks teada. Kolme män tappi selles. Penn ütleb, aha, kaardi ei ole seal. Peldikus raudselt. Kolm. Tõmmaks koomale. Rice. And we are in.
niin paljon voimallista. Aina on musen lahti jo. Jaa. Tuli häkki, mä ei pää, joo. Hotel on kiinni, on hotellissa lyksyssä. Deen lahti. Kyllä siinä on kolme tykkiä keskellä jopa jo. Kyllä entä kiinni sinne. Ootan bravo. Kolt on kiinni. Nyt on kaikki kyllä ennät kiinni. Onko thermal charge kyllä? Aa, se voi panna jo. Koordinaarat. Häkki noin pää jo. Sillä kohaa ei kärin. Jouva kyllä. Niin muu se korjaa. Kristi vielä peijauttu. Eikä kaikki korjaa se varaa vaattaa. Ja siinä me olemme kaikki ära korjattu ja me võime natuke hiljaks ka jääda siin, siin vahet pole. Ma lihtsalt vaatake kaasi kättesse kaua, liiga kauaks ei jää. Ma täna mõtlesin, et türa miks nad siis kaasi, kaasimaske ei pandu siia. Sama no. Türa see ka termali all täitsa perses. Ongi kaks sõlki võtmata või, kui ma ära võtan? Üks on tegelikult siis. Lauril saab põetub kohe. Mul termal läks. Lähem võtan. Jõuad ära võtma. Võtas viimane ära või jõuad ära võtma, ma arvan. Mul on, ma olen valmis muidu. Ma oma trench coatiga lähen tagasi sinu ukse juurde. Oh, jõuab küll. Väga hea. Tämä on valmis. Tuna, Chris ei ole nii halb, jah. Kus on päris hea tegelikult, jah. Paremaks tehtud vist, jah. Mul see on actually nii hea, jah. Olemas. Ja sama payouti, jah. Get out of there or you're dead. What the fuck, kuks hakkas kinni minema, jah. Tegelikult. Hakkas, või? Jaa, see, kus mul termal oli. 3, 2, 1, nüüd. Panga armarit peale, kell peal ei ole. Laske headshotte siis. 80 tükki oli vaja, et seda eliiti saada. Kui saamegi 80. Vist oli jah. 7 tükki maha ainult. Vähe. Ma enne saan 10 juba. Kurat kiigi läheb nii ees ära juba. Mine persena! Mida, mida putsina? Just võimalik on. Mis sa oled? Saad aru, kui viskisin läbi selle fucking akna. Aket ei olnud eeski ja ma sain surma. Ma sain normaali peal või? Nii palju saime? What? See liftiga ei lähe. See lift sakib täiega, see ei kannata. Ühe headshotu sain nüüd. Sõra, miks on niimoodi lõuga vaata? Ei tea. Nii, kaks headshotu. Clearime lobi ära või? Ma ei tea, lööge laiaks nüüd lobis siis. Kula, paremalt. Paliks turma ei saa. Ma
I'm gonna shit on your neck. Okei. Mellusin ootko ajan? Meillä on mölluks. Siin ei ole kopterit. Jam. Ei olla, joo. Mä tunnen, että se menee vaan jo. Kyllä, on oi blää. Jala, oi. Tulee me räikä kinaan maneilis. Fuck you. On se lyhän teemi ikkakin jo. Minä oskan. Lase kohan vähän yksi täppö. Se oli paljon lihtsam. Mutta en tehdä. Aika tunnelista vihkä minä olen. Turaperis nappi. Ootit minkään? Pana ajamat. Pyrki juhattuvin tunnelissa. Okei. Lääkäri nyt kaan. Siin puolella on paljon parempi yksytä. Tarvisit granaatti? Aa, tule sit ylävältä raa. Kopter viip nähä siit. Kuinka takuuta takia vits veel? Ära ütle, et see ka fikset. Sellepärast, et minu arust, et niin. Tunneli avast kaks menti kõnnivad sisse. Ja pärja taaviselt jääs, kui on siin. Jah. Oh, ära meinti alla ja otse ees. Lolku. Ajasit alla va? Yeah. Ei. Sain talla tota. Tyra mulleks päris napi. Mis Raikko läkskä? Miks ta pikali oli siis? Ei tea. Aa, mis asja, mul seisis püsti ju. Aa, meil oli pikali, mul oli pikali ka. Aa, siis kõik see tuul siis vist mööda sõits. Tuule ees pika on loob. Mina
Putsi! Mis mentii? What the fuck? Granaadi pärast tulid ju. No, lol. Kõrme olen, see laulu ei ole enam. Äkki ilmine kord oli paan. Ma sõitsin üli kokku tegelikult. Kurat, ma sain vähem kui sellega. Aga see on nii aitakin 800 kilometriä.